Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotore tehe dilor sáte cúkuriya. Genocide survivor ókkolore toitta modot gorí zadde, yíanolla buli óre. Añára 34 Genocide Survivor Camp-or more duri de, Genocide Survivor Camp-or more. Zenikka niki Cina Wuhan cóhor de yíanottú December 2019 lóti, aijja 22 tarík May 2021 cóndor ze duniya agagura COVID-19 corona virus ói giyói duniyar insán ókkol beggín ín bicí dorot accíl. Ziyánor modde Bangladecor Genocide Survivor Camp-or modde 1 bosór 6 mac foijjonto Genocide Survivor Camp-or modde bicí corona virus-or berema hom óilde asé. 16 tarík May 2021 lóti aijja 22 tarík May foijjonto camp-or modde corona virus-or berema ókkol bicí far buli óre kemot asé de daktor ókkol ar Koksbazar sodor haspatal torfóttu hodún elan nama diyé. Ziyánor zoriya kemp-or modde lockdown diyé 10 dinolla buli óre, 21 tarík May 2021 lóti 10 din foijjonto diyé lockdown. Ziyánor modde Genocide Survivor ókkol hoódde, añára kemp-or modde corona virus hoódde hondilla añára hoi no fari, añárattú aijjó no. Ziyánor modde corona virus-or berema 16 tarík lóti aijja foijjonto, 45 foijjonto corona virus-or berema faiyé buli óre daktor torfóttu hoiyé de asé. 45 zon ínore corona daktarhánar modde raikké, 1 bosór 6 macor modde 863 zon corona berema faiyé. 1 bosór 6 macor modde 13 zon mori giyói goi, 1 bosór 6 macor modde gom ói giyói goi de corona berema 639 zon gom ói giyói goi. Aijja dinor modde 14 zon corona virus-or berema gom ói giyói goi. Aijja dinor modde 45 zon isolation center-or modde raikké. Ehón isolation center-or modde asé de beggín mili óre 211 zon. Ehón modde jampit age zendilla jampit héndilla ehóno jampit Rohingya ókkole Allah sára ar honíkkare no dora buli óre kemor Rohingya ókkolor rastar modde honó uggwá manúic dahá no zar, lockdown diyé ziyánor zoriya Bangladecót asé, Bangladecór hókumotor kanun mani za buli óre Rohingya ókkole hoór. Aró Rohingya ókkole kiyá ki goromor modde añára scientist ókkolottu fúnni de goromor modde coronaye effect hom goré. Ehón kemp-or modde 35 lóti 41 degree foijjonto goromor taf asé buli óre hodún hodún scientist ókkolottu fúni faijjí añára. Zendilla niki zodi corona virus zodi ói tákile hát dóilla alama lagibo. Héçe 100 degree foijjonto gas alama lagibo, bumi gelani aibo, gas sisi aibo, latrine loi gor loi tana faijja loibo. Ar zin diabetes berema, mira berema asé, taráttu beci corona virus-or alamot ókkol lagibo. Zodi hát dóilla foijjonto lagibo, dure tákile, sira gori táki óre, egana guccí loi dure táki óre, daktor loi talukat goríbolla mehénnot gora foribo. Ar corona virus zodi tákile, taráttu daktarhána zai, daktor zodi talukat no tákile, ekzonor zoriya kemp-or manúic beggúnottu ói fare. Añárattu corona virus hoóde íba nái, añárare Allaye rahám goijjé. Cúkuriya Allar hañsé házar házar dua. Añára Ruáingattú héndilla torfóttu honódin corona virus faiyé dé nái. Ar zodi ki cók cók ói tákile añára daktarhána zaiyóre tarfore añára sikitsa goijjum. Ji, onoráttu ekzonottú zodi covid corona virus óile onora ki goríba? Corona virus óile dáker dukor maincóre, aspas maincóre hoói di felaiyum. Keén hoiba tuñí? Dure dure tákibálla. Añára ata hañsé no aibálla, héndilla añára forbad gorí di. Ze one mask kiyólla no fino ze? Mask asé, mone nai de no fini de, góror mazé fottí zonolla mask asé. Honikka zaite aite mask di de. Ji, corona virus óile ki gora zorurot óibo abu? Corona ttu basibálla buli ki ki gora foribo? Allattú maga foribo, fañs wokto nomazor mazé dua gora foribo, Allar ham gora foribo, dure táka foribo. Mask diya foribo. Mask diya foribo, sob somoi dure dure táka foribo, mask diya foribo. Dure dure táka foribo. Dure dure táka foribo. Añára gura gura bacá bade, asé no de góror mazé, gura gura zagar mazé, añára bicí manúic talai talai góror mazé táki, ehón Allaye añárare corona virus ódin añára no siní. Te añára te Allah dile aijjó no óiye, corona virus ar moddé Allaye añárare basaibo buli acá gorí. Tóile añára ehón añára corona virus ódin añára gura gura bacá honó uggwá fán nai, biddut nai, kessú nai, añára to honó boyar bacá to Allar rahmot añára to honó corona virus ódin añára to aijjó no óiye. Ji, onora corona virus ehón kemfor modde 45 zonor uore faiyó hoór. 30 second kemfor modde. Hotá hotá ini tara misá hotá hoó de, añára hoó, añára to Allar rahmot Allaye añárare basai raikké. Gono gono góror mazé añára ek góror mazé 12 zon, 13 zon, 10 zon, añctho zon óile manúic uggwá táki. Tóile bibinno dóronor fodor mazé 50 zon manúic táki. Añára to honó corona virus ódin añára no siní. Allaye añárare basai raikké, Allah pake esar moddé añárare basai raikké. Ji, corona virus óile training meni honi mekattu bitin titin óile onora ere maincóre honki buzai na, iín tu basibálla buli honikkan. Iín óile basibálla buli añárare buzai ar hoiye, añára ille basibálla buli añára ye ki cesta gorí, mask diyóre, keka gorí, añára saf sutura táki, añára ille poriskar gorí táki, solibálla buli acá gorí, nize acá gorí, buzai mili. Ji, iín tu ze añára ekkán diya ze, corona virus tu basibálla foila cúruttu ki gora foribo? Corona virus tu foila cúruttu ki gora foribo hoile añára tu mask diya foribo, mask diyóre tarfore añára tu gorom faní há foribo, dure dure 3 fut dure dure táka foribo, te tarfore endilla maincór loi zamela no gora foribo. Yíanor babute añára buzí de eddúr añára fañs ottó nomás fori hísabe, fañs ottó mosóidot asá zaba goitté añára dui din zagói. Korona hodin hondilla hoine añára to sorkare ziyán hoór yíanor motóre mani za forer, añára mask tat diyére, ei hísabe añára mani zodi soli diyére. Ji, onorar kemfor modde eilla korona vairasor bereme faiyé tare né? Hé, no fa, añára Muhammad no fa, Allar rohmot. Ji, korona vairas óile ki ki gorá zorurot? Korona vairasor zorurot, sorkare hoódde ki mask do, zar zar bote tete cúndor gorí foriskar gorí solo, en hoódde endilla gorí solo hoódde. Ji, lege onora solo né ze? Solir, Allah salar. Ancto zon. Ancto zon, ancto zon hogorot tákon de, hottór zahat? 15 fit. 15 fit zahat more tákon de. Ar ene? Nuarile hono kissú somossya gorí tákon de. Korona vairas no óiyo, sar mottú no óiyo, iyó añára faiyé no de, sar daktor faiyé buli hoór. Te hókumote faiyé buli hoór, añára hókumote hoó de mozin mane solibálla yián toiyar. Mane korona vairas óiyo hé mane ki, añára mane yián tara dekká gore kiyá. Ji. Vairas hodin añára no sini, añára Allare sini de. Añára endilla biyaram añára no deki. Accá, ji, hala, ere de kemfor maincóttu COVID-19 korona vairas óiye? Kemfor maincóttu korona vairas óile añára no deki. Añára no sini. Añára Allare sini de, añára Allare bábi de. Añára korona hoó de íba añára kessú no sini, goromor mazé endilla korona hoó de íba añára ki sis, añára de yián kessú buzí no farir. Toi yián sombonde añára yián báfi de eriya. Ji, onora korona óile ki gorá zorurot? Korona óile añárattu hefazot gorí tákon, yián betor óibo gorí. Koronattu basibálla ki gorá foribó? Koronattu basibálla buli goromor mazé mani sefti gorí sola foribó, dabai ocúd fa foribó.